Ovi snimci su za one koji stvarno ne vjeruju da je uništen i jedan tank na području Borova. Iskreno da vam kažem, dok i sam nisam došao da vidim ove stvari, bio sam skeptičan prema obavijestima. Uništen ovaj tank, uništen onaj. Ali ovo kad se vidi, ovo je stvarno strahota. Samo je dovoljno reći da je nemoguće ih posnimati koliko ih ima. Evo, to je već linija prema kojoj se dalje ne može. Banda uništavala sve pred sobom. Potraži mu sa strane rupu, tu sam ga gađao, vidiš? Pa evo, tu je negdje rupa. Jesi ti ovoga kresnio ili sam ga ja ovo? Ne. Ja sam jednog od ova dva, sad ne znam ko je. Jer sam ja ovo. Nisam mogu. Gdje je dovoljno je u tomu? Oda. Evo, sam vidiš svi. Ajde. Dobro. Dokaz o neuništivosti Jugosoldateski. Sve je sravnjeno. Dakle, na ovom samom malom području ima ih, eto, nekih 7 komada. Kakva je to ekskluzivna vijest? Njega pucaj, znajte, gdje su? Njega pucaj, evo. Ovo je jebote život. Koliko je bilo sve ukupno do sad? Do sad oko 150 ljudi možda, ne mogu sad 150 sigurno, prijem. Jer se svi vraćaju prema Trpinji i prema Borovu selu, jeli? Ovaj zadnji voz silazi sa ceste isto prema Orovači. Na Orovači je došao jedan autobus prijem. Dobro, sigurno će i pokupi pa će odvesti. Morovića, Hrvata, Da idu ovo. svi došli su svi u Neboslavce. Prenoćili 100 ljudi je došlo ovamo i trebalo je 13 kolegu gore da zauvamo. I mi smo došli ovamo da nas i Legija. Ajde ekipu da malo snimimo. Ajde, imamo žute mrave i šta smo. Ajde. Dobro, ako nađemo. Žute mrave. Ajde. A moraš ispektivati sve te kazane. Ajde, Marko, imaš žas tu napred. Udupaj se. Kome pušku uzo? Evo. Krućemo nekako. Moraš te nekako. Blago! Nemoj mi se tamo izvlačiti. Ajmo. Nije moj šešir. Robo! Ajde dođi! Lipi! Moraš od tamo. Lipi! Odi jednu sliku. Ajde dođite s nama. Ajde Robo! Jedna nata i da padne. Ajde imamo zajednicu. Što smo? Prikazivanje kod tufe u lokalu. Turbo Ustaše s Trpinje. Odi, daj, vamo. Odani, stisni. Gdje je Andrija? Andrija, gdje je Čuko Andrija? Artuković, odi Andrija, onda ćeš ga. Artuković, odi Andrija, onda ćeš ga. Ajmo zajedno. Ovo je manje vamo. Čava čušti, tvoje glava će zakrivi. Ajde stani. Nemoj put plaš, mi tu nije. Sve sam vas povato, evo, dobro je.